Ate! Inday! Baby! Basta naminaw guys. Shishi! Shishi oh! Shishi! Guys, we're here again in Kaputian Beach Park. So this is our simple beach motorcar camping setup. Day, parat ang dagat? Hindi, wala na videoan kanina. Giusap lang. Baby, ipalabing palayo. Payatot. Payatot. Palaban ko. Natin mga upat ka batang babae dere, mga papanis sila yung mga buot. Shishi, asa may ikasulti mo sila ha? Ay, padayon na inyong gibuhat ra ha?